Yan mga kautol. Sana all laging naghahalikan. Sweet nila oh. Oh, naglalambingan. Oh! Sinakayan na. Sinakayan na, yan na. Yun. Naka-score si Manong. Nakukuha lang pala sa lambing sa kahalik-halik oh. Naka-score si Manong oh. Oh. Talaga oh. Naka-score oh. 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 Talagang Sana all. natat si ate oh. Natat si ate, hindi makapagtimpi oh. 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 Pagod na si kuya. Oh, pagod na si Manong. Mamaya naman. Humihiling ng 2 hits si Manang oh. 2 hits daw, 2 hits. Pero wala na oh. Nakapat si Manong. Oh, pagod. Segundo lang eh, pagod na oh, si Manong. Pinipilit ni ate oh. Iba. Kapoy.